Shvngbe kaq svng pà mvrá dini taq nø màbúng we laqyà vní dvng svng dvshv̀nglv́m íe. Gvray dvrá svng màpǿò rìí vrá rá lùng svng mvcv̀nò. Mvrà wàò rì tvrà taq gø mvré. Zeshirì rúngdvng taq gø mvrúng. Vsvng wegǿ í nø èshøt ègv̀n lúnòe. Wegǿ nøt shvrúng lùng nø Gvray dvrá taqlè í nø dvrá welùng svng vyv́ng yaqdø̀ng ø̀ngí dvdv̀mò nø dvmv̀nòe. Wegǿ nø tìwvng shvnvngø vkvtshaq shǿng dø í nø angcvp gø màdá. Ang rvtø̄ vhø̄m ra ke angshí gø shí lung we shǿngtø̀ng nvng vbunge. Angí wàò dv́ngte taq gø rølkéòe. Gvray dvrá svng màpǿò rì nø wedø mø̀í. Angmaq nø nv̀ngbø̀ngí dvcv̄rò we kaqsǿng dø lè íe. Wedø í rvt Gvray dvrá svng màpǿò rì nø kàngélv́m yv́ng rip mvzaqshì lúng. Mvrà wa vsvng rì gø døngman rì dvkǿmshì yv́ng v́l màzaqshì lúng. Kadø íe wani døngman rì tvrà nø Gvrayí sháòe. Gvray dvrá svng màpǿò rì tvrà nø vcv̀r vmvngv̄me. Vpǿì we pèmènvm chv̀ngma mvdv̀m yv́ng tá bǿshà we Gvray mòngkà døni nà ngà gø tìwvng shvnvng yv́ng vkvtshaq shǿng døni ang rvtø̄ vhø̄m ra ke angshí shí lung we shǿngtø̀ng nvng vbúng dø dvzaqshìlv́m wàí wvng nø shvngbe svng nònggùn zi mvyønge. Ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvrayí laq èshvmv̄nàò.